ata se ave le taulanga patia via ile tua le tau fa manuina le tua fa yo pa rai yo vo sarama yo vo nessa yo vo au tau ia le inga le tau la taina mai le au se pese ona e tula ile te fa talofa fa sautala ile nei tau sauni ile wanganga awale vi ingo le tua le nei tau vali e fa talofa wala tamai lava wala tamai le ngata ana telefailona ulava aya utoto tato maluena lona uatato luna fia toina wala talofa wala tamai lava wala tamai le ngata ana telefailona ulava aya utoto tato maluena lona uatato luna fia toina wala talofa otea e imauno tetele otea au nisami moana o apa au otelele aine one aeto tafia pata simao Yesu Kristo otea imauno tetele otea au nisami moana o apa au otelele aine one aeto tafia pata simao Yesu Kristo tafia pata simao Yesu Kristo tafia pata simao Yesu Kristo. Halleluiah ia Yehova le nei tau fa manuina sua fa malo le tua le tama le tua le alo le tua le ngang faia le sua fa man malo Yesu Kristo fa taro fa tuai ya wauna le tua tato ma tua fa le nganga se pimsoe e mesel pa ia morunga sau fa inga tai o le kalesia talo fa tu foi se nganga fou o se nganga wasia si mai le nei tai au ile suafa manu malo Yesu Kristo fa ptora fa talo fa le nei tai au tato tofi le auna le tua saunia le tua mo tato le nei tai au we tu walo lawa o mota ile nei tai au ono lo fia fa ma toi le tua le nei tai au ta penga lo fina ngalo au ane jo yaise me fa toi sa ya toi le nei tai au ai ave le taulanga o le inga la ai lo tama let the rain of your presence fall on me every day that I live, with every breath I breathe. Let the rain of your presence fall on me everywhere that I go. Lord, let your presence fall, rain on me. Let the rain of your presence fall on me every day that I live,
matau soswani. O ia lo matau malu para le nei tau. Pato ia lo malu le nei tau. Io mai o ia nganga paia. Let's fight in le nei tau. Au le taino winga. Au le pese le nei tau. Pese toi lo nu le nei tau. A tau se mana mia lo nganga paia. Ia mawalunga le winga o yo mai. Yo saroma. Yo nesse yo au. Let's tau ia le winga. O lo matau pangu poenga le tau. O lo matau soswani. Aga paia. Pio mai. Matau au ta toro ma oi. Ile le tau. Ia mawalunga so winga. Joy unspeakable, overflowing in my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence. In your presence, the divine joy unspeakable, overflowing in my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence. In your presence. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Mo ini pe o fonga i mo le tu le tai au. Ile nganga o va tai tamna ia toi na ia rua toi le tua. Va tai le tua i mele lei ma mesi di sili. Hallelujah. Whaftai atu i le atua I me uma o ia whaia mo tātou. Whaftai atu I le atua I lona angalelei o lona alofa tūloa. Tai le atua I whaamangalo ino o tātou angasala. Tai le atua I lona tamāwa inga.
Papali'itele tuela na whao ngamana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We thank you, Lord. Mamata wakataila wopio. Lo walofa muti vale ya te mato. Papali'itele ufama oni lo mato watua. Papali'itele tula fwai mato. Papali'itele tuela kusinga. Papali'itele tuela umaliu wala utanumia. Tailo utasafua manumano mai. Papali'itele na batama Papali'itele mola I pavavau. Tay mola ufao na tanga. Iyo elo mato watua. Papali'itele le mola mai mato te vivia ilo wapio. Yo tu maua ile biinga ilo wapio na mato watua. Papali'itele na vanganga paia. Tailo yaya mato le ne yaso le ne taiao. Kalesia saune te vivi le tua. Avela vi le tua le taiao. Awe te mafafau sisi mea. Ya tuesa lo tonga te vivi le tua. When I think of all that you have done and the many things that you will do, Father, I am grateful for your grace. Your brand new mercies I see every day. When I think of all that you have done and the many things that you will do, Father, I am grateful for your grace. Your brand new mercies I see every day. Why should I hold my praise, my praise? Only you deserve my praise, my praise. Why
See what you have done. I want to dance for you. My Father, you are good. Jehovah, overdo. See what you have done. I will do Sing one more. My Father. my Father, you are good. Jehovah, overdo. See what you have done. I
I'm gonna dance. I'm gonna dance. Dance. My brother, my brother. My Father, you are good. Jehovah overdo. See what you have done. I will do my one more time. Hallelujah, Lord. Glory be your name, Jesus. Hallelujah. One church. Hallelujah. Yovara will feel Sapota. Yovara will feel Lanubangana. Mato Jefo Yator Mato. Mato to see what Pepese. But you practice see a Mato Riba. Mato Jalanga Yator. A Poira will feel Yova. Na silafia Ulia amatanya Leauma puana Otahuhu
o tauranga ile tua winga. Sia toa o ya taia. Sili la bala wa fiolo bata wa tua. Sili la wa fiolo tua. Sili la ba oil bata wa tua. Sili la wa fiolo bata wa tua. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sili la wa fiolo mato wa tua. Paia la wa fio. Mamalu la wa fio. Sili la wa fio. Lava say Atua. E poi io la fiolo mato Atua. E o la fio viga. Oh
Eliele tua. Ale siaona e langona ina le lofo le tua ia toe. E le se me tau fia oi lo vivi atu I le tua. We do understand God's love for you and I. No one and there's nothing can stop us from pouring out our hearts to our Lord, worshiping Him, the top of our voice. Hallelujah. Lo fio le tua. Ilona no fuali. O lo fafonga o ia I lau taulanga vi inga le nei tai au. Hallelujah. A tau te vivi ia te oe le mātou atua. Hallelujah. We honor you, Lord. We appreciate you, Lord. Oh, we love you, Lord. We praise you, Lord. Oh, we praise your holy name. We glorify you. We magnify you. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Jesus. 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 You are the Most High God. You are the King of Kings. Glory be your name. Glory be your name.
Sili sili ole tua. Sili sili ole tua. Glory be your name, Jesus. Sili sili ole, sili sili. Ile viinga ya te oelo mātou tama. Tu maul whatau vai lau e kalesia. Ono lau suafa Yesu. Amene, ma amene. Amele toi ave lau tau Ropati le atua le taia. Ya, le utato o mai foi se tasi o vaenga, o le sauninga, o le taulanga masfuruai. I le tusia malaki. I le foi upo e lima, ma le onu. Ngai fai mai kala amalaki. Mai ona whapa ia ina lea. Ma whama maina e ia. O le whanaunga a arona. Ona lato mai ai le fai taulanga i le atua. I le ami o tonu. O le kala lea kusa malaki. Fai mele kala kusa malaki. Mai ngā whapa ia e le atua. Le whanaunga ale os kaulanga o baile o le whanaunga lea wala ko whai kaulanga e whai kaulanga lea mi o kongu amene o le mela ngel whai ngā kaulanga i lea tua pea o kalamasenga whakula o whai kaulanga e le manga o lea tua se me kasi o ia kako e le whapea vola a whai kaulanga i lea tua kak so onga mai ale so onga whai a kaulanga i lea tua le ai o le kaulanga i fisi sila i lea tua o le kanga ka sau e whai kaulanga i lea tua e a mi o kongu ngā whai kaulanga. Amen. Langa le whapea kako a kaulol whenga kono whapea o kaulanga le e le ka penga le se kaulanga ke whai le tu lua. O mera lunga kaulanga le tu e ke le sau e mangi kupe whenga lenga mau e sisi mea pe mo se pinko whafkai le kua kau ke le pinko kau ke le kua whenga mea pe mo mangisi mea penga e alu aisi sesi pepe pelo sesi mai se kupe nga sau le whai kaulanga le tu o le amia kou. A whai menga e afuai. Nga sau le whai kaulanga le tua. O le kaulanga whai le tua. O le meang whekalai e koe le tua e ke sau ke foa i le tua. O nga sau le whai e whamanguia le tua. A kong whapea ifo kua ka whiu e whai kaulanga mea fia kausanga ka ke le vai e koe ke whamanguianga le tua. E mo mia le tua le mea lea. O lea, whai kaulanga mea mea kong. A ka ko wofo ila le kusa matai o lusu tolfa pe lusu mat konu. Na whai mekala Yesu ka lofa ia ke o kou o kou a maia mea sulua ia le mili male Awa ko ku le mesili, o la mesili, o la miotonu. Na fuka kalango me o la miotonu. Fai mai le kala a Yesu, e le leipanga ko fai nga mea. Ai ofor ku o ia mea, longa winga. E fai le suluai, fai markaulanga, ai fai lunga o la miokongu, langa o le tua, e a miokongu. Amene. Ia o la vale nge ke ua le fia me ke o soonga. Ia la suako o nga le tua kaulang. Ala ka le au pesi. Fa manuia le tua le fenga taulanga, ma le lo tua le maneta eo. He has done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, still won't be enough. When you heal completely. Chukuna want me more. Easy can do less. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Jehovah, for he has done so very much for me. Hallelujah. Whatailo mātou atua. Awa wai whamanuia ai ngā umolene e kālesia. O mātou mai mātou e whai taulanga ma le ami o tonu I lau a fiole nei tai au. O le atua lo e sila me lilo e te whamanuia e lau whanau. Papali'itele mo mea uma mo manuia whaulai lunga o mātou ainga. Mātou te whafo elevi inga I ate. O tupe ua whawai, taulanga masfuluai, whapaia whamamai lau toto Yesu Keriso. Ia vi iai o Yesu. Amen. Amen. Mama tu te whafteilo wangale. Teilo lo whale nei tai au lo mātou te mā, leo mātou o mai desi, la sanga, saunginga lo mātou utua. Lo fio lava Yesu o lo tino mo lo toto nai whetalai o le mea ai moni ma le mea unu moni. Hea o ne mātou talia, mi ai lau fio, le la mātou ta pena ta mā mātou te. Whatau nuina le nei tai au, fo ia mea o mai lau fio ta mā. Thank you Lord. Halleluiah. Sauni whapena ona talia le tino mole toto le tātou li whau. Ia on tātou whalongo le ni tai au o Yesua o Iana whapena ona tapena ina le nei sauninga o lo nā soifua na o tuia mal manui. Renei sa uninga o tātou mai whatasele o se mea whapena o tātou mai o se mea e whai e māsani ai lea so sā ma lea so sā. O ne whai o se māsani ai e whai o se mea o tu e lea tua i lo loto. E whapena ona e talia mai le ta ele o lo loto o le taulanga na sau nie lo tātou wali o Yesu Keriso mo oe mo au le tangata angsanga. Me le whionga pa ia le atua wangsala tangata uma, ua le o ai le vi inga o le atua. O le fisiri ai se awa le o ai le vi inga o le atua. Wai tau na fisiri le na, o le halale me o le o ai le vi inga o le atua. Ai se a, o oe ma au le tangata angsala. O ina tātou te whaafetai le anga le leima le whamaun, le whata o matu, nai vai aso na tātou whaamanatu inai, pei au na tātou whaalongo e leo toi maliu Yesu, o umo na maliu Yesu, o lau e le tūtau matau le tua le tamā, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. Ma le taimila nei o le anganga pa ia o lo unga lua mai, le ang whaile tala Yesu, e le lei pe alu, ai au wina mai. Send the comforter, the counselor, he is the Holy Spirit. O ia o le anganga pa ia o le tua. Le mena ese le matango fio por kalame le tua. Ta pena masauni e le tua, a wina mai Yesu Keriso, maliu, tanumia, toe tu manu malo. Ai whai meila na tala. I lea ngā ia tia ono unofo pele laulangi. Ai sea, wa anofo Yesu Israelu. Ngā Israelu longu minga kakau whaio uma Israelu. Amene. Po whea eanga Yesu e tauroa, o la wai sa mo Yesu kakau whaio uma iai. Wafo i lele tino. Ai whai mai ina ua uma o na saunia Yesu mea uma. O ia silsila atu. Ua matango fia mea uma maua lelei. Ua maua fo i le whaolatanga le tangata. Ina ia tō atoa i eilo loto. E te talia a Yesu. We need to receive Jesus as your personal savior. I lou lava. Talia o Yesu Keriso. Ia vea mahali ima whaola. Ma fuanga le nawa e. Sulusuru ma iaiwa e. Susu mai le neitai. O te tau ia te oe. Ana le pai le nganga pa i o le atua ia te oe. E le mawhaiona e sau le tai anu. Aisea. Mafuia kimu. Amene. E kimu loa. E oso mai, po le alava le mea whai, po e aunga tā fōi mai whaapalapala le timu, o le mawhai e on tātou o mai. Ai whaafetai le anganga pa i o le atua, na whaapenao na ngā lue iai tātou le nei tai au.
ua mawhai e tātou o mai. Le tolo ni mea o te whailoa ia te oe, le taimi na maliwa Iesu. Whai mai, au tau Iesu I lunga le tātou. Le atu tū le moto o tangata. Whai mai ua lia liai o lātou ulu. Ai ese o lātou la ngona. O isi lai la ngona alofa ia Iesu. Au isi lai whai mai o lātou manatu. A whai oe o le alo le tua. Sau lalo malanala au. Sau lalo malanasa atauro. Ona mātou tali tonu le ia te oe. Vai me maa ngā oikangaka. Au ke kau ia ke oe. E leise siot kādo ngā luenga le tua. E whātau nuu al porkalame le tua. O mea umana whina ngalo I le tua. E whapeo e le mawhai. Ana whina ngalo le tua e tau lo Iesu lunga sa tolo va kangaka usau ralu. E mawhai e le tua ona whai au te tau ia te oe. E whātau nuu al porkalame le tua. E le mawhai na alu alu wafa se le mutu. Aisea. Langa o le tua. He is God. He is a mighty God. He is an amazing God. He is an awesome God. Ui o le tua e whamaoni. A whetalai a le tua I le tua suia. O ana nafi o le so o la lava lana tala. Le me fina ngalo I le tua te tau ia te oe. E le mawhai au na suia. Aisea, langa o le tua whamaoni. O le tua mai le vavau e o le whavavau. E tu maula o fio. Mea au tu le taitai o le tō se lau. Ma tino atu ia Iesu. Inga I o inga I mea umo whawhaia. O la le tala le tangata le na mawhau na loto. E moni. O le alo o le tua le nei tangata. Amene. E skai meu ai mawhau e whapenga. Peke mawhau I mawhau o tangata ia na mawhau a whai oe o le alo le tua. Sau lalo malanala au. O na mātou tali tonu o ile ia te oe. Amene. Mawhau ngā o kangaka. Mai sau lalo malangasa tauro. Sau lalo malanala au. Ai ati nā ia na ole. La e mawhau o ai e furi e seina le maa. O ai e whisosoni ia tātou. Le ave e seina le maa. O te tau ia te oe. La e ngā lue le nganga pa I o le atua. Peo na ngā lue le nganga pa I o le atua ia te oe le nei tai au. E te susu mai se e whalongo. I le fionga pa ia le atua malana upu. Ma mea e whapenao na tātou wolai. O le lei le nao le whamaoni le nao le atua. O lona le lei le nao malona alofa. O whea le mamao tātou te anga iau te tau ia te oe. O ona whaalawalawa fo I nai moni mau I saia. Ua tātou maloloi. Mana elo tūlai mai le nei tai au. Le kalesia. Ia tātou mawhau ia ili mea na whai alo tātou boli. Lala na tala I lunga le sātauro. A whai e mawhai ai. Ta mā ave ese le nei ipu. Ai awande whai alo loto. Ai whai mai Iesu. Ia whai alo whina. Esea. Ese leo sita I o Iesu. O longa usikai na ngai longa ka mā. Whai mai loto mae. Awane whai alo loto. Ai a whai alo whina ngalo le meno sa wele laulangi. Ina ia. Whatau nuu me uma. Le tua le tama, le tua le alo. Le tua le nganga pa ia. La mato sauni e ta lia lau tino ma lau toto. Lau whilava na e whetalai. Na e pasi fo ia Paulo whai mai. O lea lava. Na au mai a Iesu Keriso. Le I tu pō ma le I tu aso na whapenao na Iesu I ti ai le areto. Ai maise o le waina whai mai ia o tautalia. O le mea imoni o le mea inu moni o la mātautalia. Ma le nganga whaafatai le nei tai au. Vi ia lo wanga le leita mā pa I o mātou loto. O ai foi o sau le nei tai au lo mātou wali ia. Whaalua whesasi matulanga ia ia leo mautonu. Whaapenao na pa ia le mana o lo wanganga pa ia. Anga le nei tai au la mātou talia. Foi lo lava vi inga Iesu. Amen, amen. Talia ia. Una whai atu leo lo loto whaafatai le nei tai au. Halleluiah lo. Thank you, Jesus. Ia vi ia la o fiu e whapa. Whaftai lo awai mai, whaftai lo. Pai mai lo mātou tuma. Anga le ni tai au e fo Leauma. Manu e la u fola. Ta penei na tama i alma le mana la u pulu nei tai au. Fo lo lavi inga Iesu. Amen e ma. And we sing, oh how He loves you. Toli mai lo tua nei tai au. Halleluiah. Oh how He loves. Apena lo loto sa u ne falonga na ngau pu nei tai au. Ele o tai ni tato falonga na u pu ola. Na u pu sa u mana pu le foi le tua le a. Ta pena la e ma sa u nei tai au. O ine o fonga mtia toli mai lo tua. Na lo loto nei tai au.
Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. He loves you. Oh, how He loves me. Oh, how He loves you and me. Jesus to Calvary did go. His love for mankind to show, and what He did there brought hope from despair. Oh, how He loves you. Oh, how He loves me. Oh, how He loves you and me. And so I'll cherish the over-again run till my trophy at last I lay down. I will cling to the old rugged rock, and exchanges someday for a Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mana ia lo tulai mai pele nei vaenga le taiao. La sauni fa penao na tatou. Fa longlongo ila na upu. Ia fo le fai launga fa pito la fa penao na. Wala mai ilo na finangalo le nei taiao. A fai ele seisio silafia foi ma tulanga le tono le tatou malu. Sunga le fa fengainga ia Fitiafiafi Ulia la fa penao na wala mai lo finangalo. Sio ao le tua le nei taiao. O si ai lo leo, fa penao na mo ini mai o fonga, la alu na upa le tua, hallelujah. Thank you, Lord, hallelujah, Jesus. Si atua ilo, o ni mai lau o tua le nei taia. Thank you, Lord, hallelujah, Jesus. Awina maya doa na masa. Mai la faunga, fia la utale, fia famanuia la fana. Ye se wa se malu le tau. Anga leile ni e,
Le la wala mai ai lo malo. Ei lo faunga mai lo tu mai se yo le lo fio mai. A le la wo fio nei tai au. Ko i lo lava mi inga lo mato o tu. O sua fo mato wole marawa tu. Amen e amen. Ave amava e fa susuai e fa amalosi pe amaila o alafio na ua ona na uiai. One more time, Siaosi ai. Atara lo loto le upo le tua. Halleluiah. Ua Otahuhu na palelei. Atanga le nganga le tua. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pati pea wa au ilo watua ile taala nai. Pati malanga tu evi ala tua. Glory. Hallelujah. Yes, Lord, thank you, Jesus. Ooh, hallelujah, Lord, thank you, Father. E mamalu o ele tua. E pa ia la voi. You are God Almighty. You are the King of Kings and the Lord of Lords. E au Tupuola ngala upule. Ele ai foi se tasi e pule nga fatasi maoi. O na o e lava le tua mamaru. Matou te ifo. O matou whaivi inga ia te oi. O oe le paia o Israelu. O iena ia fofola ina le langi ele o lau fio e le tua. O iena ia wha mafola ina le lalo langi sa so ona nunumi e le o oe e alo matua tua. O le atua na te whaia pe au le sami mo no fofa tawa le vale e Fitiafiafi Ulia. O le atua na te whaia le matangi mo na apa au e whelelelele a ia I tulu inga uma o le lalolangi. Le atua na te fuatia le sami lo loto ilo na alo filima. Na te fuatia le maunga tele maunga iti le fua whātautau. E whai le langi maua whioanga. Ai whai le lalolangi nei ma me tua iau ao. E ilo matautia. O lau sili ese le tua. You are God Almighty. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are marvelous Lord. You are awesome God. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Rapha. You are Jehovah Shaddai. You are Jehovah Adonai. You are Jehovah Yahweh. You are Jehovah Tikenu.
You are Jehovah Shammah. You are Jehovah Shalom. Ei fome uma ya te oele tua. Whātai lea wanoa. O mau o te tua ilu mo lau fio. Avea ia o maawe whea au o lo whidanga. Whao mai lau mea whai ngārua. Whao lau sa wali o tau tala vai e masa lau whalo. Ina ia ulango nei nao. Mai leo pol poto leo pol man malama ma whalinga. Ina ia halu male mana lau fio. Whao ngā lau ngutu lea tu e whai mawhafonga o lau fio. Wao ia manatu o le tangata. Ai whetala i o e moi matu uma. Whawheloa i se manaonga. Se tia foi se ave ngai le nei tai au. Ele mana o lau lava whau. Whamaruia mai le tua. Ganga pa ia oe. Fia mai e te whetala i moi matu. Whao ngā ua o se me whai ngā wena. E ala waa i lo fina ngalo moi matu. Ono lo suafa Yesu Keriso. Le ala i malo. Matu vala o mole atuai. Amen. Amen. Ave sa pate via ile tua. Halleluiah. Ave sau pate via ile nei tai au. Ja. Mona ave le nganga whaftai ile tua. Ona le nei avano taua. Ma whapena ona maua. E vea o e whaima. Whonga tau moli o le tātu tua. Il pa ia o le tātou e kāresia. Ia, mai tātou umalawa. O le toile ngang whaftai le sunga ile, te mai a sepi. Sina ia soe, mis fwoi pa ia le ainga teitai. Ia, male lo le tātou ainga. E tu sai male nei avanoa mātango fie. Tātou tiltilo i mea wan tupu i le laulangi. E leo se avanoa tātou te whatamalai. O le avanoa e hao ona tātou tā pena ai whaaleanganga. Wa tātou te leilo le aso ma le tu aso. Le foi o lo tātou talo pe le mamalu pe ona whailoa, whaalinga. O le mamalu le nei alo afia mai o le glory o le atua. Le presence o le atua le tātou te langona ina i aso sa uma o le tātou tapoinga. Au le glory o le atua le nfa i amose na te le vailua ina i se tangata. Leo lo whapenao na ngai ngoi mai le teimile nei. Au foi un tātou tapena, sa uniuni wa tātou te le lo le aso ma le tua so le tua.
La tātou o le upo le atua peo na yele nei tae au. Tu se mai le whenga inga fau. Tu se Ioane. Whai evangalia o Ioane elom tau pas fulmatasi. A o lona whai upas fulma le fitu se whangata whai upas sumaleono. O se tala malama, o se tala foi wa e whaafonga so ai. O tautalangia malau ngaina le upo le antua e ana uauna. Ia olo ia ise whi au tahua mo tātou. Ioane elom tau pas fulmatasi. Alona whai upas furfitu se whangata whai upas whaasumaleono. Ia, le la whai tau mai. Mo o atu Yesu, ona silafia le ua so wha o iel tunga mau. Ua wavala lata petania ma Yerusalema, pe se funu mane lima o se tatiolo la va. E toa telefoi o Iutaia, ua o atu ia Maureta ma Maria. Na ia wha mawhanawhana ia i la ua, ona olo la tuangani. Ua whaalongo Maureta, ua maliu mai Yesu. Ona alua i lea na te whaftai ia te ia, au nofo Maria le fale. Ona whapea mai leo Maureta ia Yesu, le li ana e inei, po ua le oti lo tuangani. Ai ui lava i lea, ua owi loa o mea uma te whaatonga tuai le atua, e fo ina mai e le atua ia te oe. Ua whetala iatu Yesu ia te ia, e toe tu mai lo tuangani. Ua whai mai Maureta ia te ia, ua owi loa e toe tu mai lava ia i le toe tu le aso ngataanga. Ua whetala iatu Yesu ia te ia, o a unei o le toe tu ma le ola, o le whaatua mai ia te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata umafoi, o e whaatua mai ia te au, e le oti lava e o le whaavavau. Po ua e tali tonu mai e le nāmea. Ona whaapea mai lea o ia te ia, i oi. Leli i e, ua o tali tonu lava, o oi o le keriso, o le alo, le atua, o le maliu mai le lalolangi. O ia whai mai nā upu, o nā aluane lea o ia, wavala au le mulo na uso Maria, ua whapea atu, o mai lea o au, ua vala au ia te oe. Ua whaalongo o ia, o na vave tu le ilunga, ua alu ia te ia. A o Yesu, ele imaliu, a e ile a ai, a ua ile mea na lafta ia ima Maureta. O tangata Iutaia fo isa ile fale mai ia, na whaamawhanawhana ia te ia, walato wa ai atu ia Maria ua vavetu ilunga. Maalu i fafo, o na mulmuli atu lea ia la tau ia te ia, ua whapeane, o le a ualu ia tunga mau e tangi ai, ua o fo i Maria le mea sa ia Yesu. Ua va ai mai ia te ia, o na whapau mai le o ia i ona vai, ua whapea mai ia te ia le li ie, ana e inei, po ua le oti lo tuangane. Ua silafia Yesu o ia ua tangi, ua mai Iutaia, ua mai ia ua whtangisi. Ona ti ngā tele lea o lona finangalo, ma ua atu lava o ia. Ona whapea atu lea, o wheana o tautu inai o ia, ua whapea mai la tau ia te ia, le li ie, ma liu mai ia e te silafia ai, ua tangi Yesu. Ona whapea ne lea o Iutaia, whaauta, i le tele o lona alofa ia te ia. A o isio i la tau ua whapeane, ele ima whaia ele nei tangata ua ia whapapula mata o tau aso. O na wawao fo o le oti o le nei tangata. Ua toi ti ngā telefina ngalo Yesu, na o le o ia le tunga mau. O le ana lea, ua tuina fo i le maa ilo na ngutu. Ua whetala iatu Yesu, av esa ia le maa. O na whai maile ia te ia, o Maureta tua fine o le uoti, le li ie. Ua o ina manongi, a waolo na po fale nei. Ua whetala iatu Yesu ia te ia. Pena o le whai atu ea ia te oe. A whai te tali tonu, ona e loa leo le mamalu o le atua. Ona latu ave ese leo le maa i le mea na tuu ai le oti. Ona te pae leo fofonga Yesu ua whape atu. Lo utamae, o te whaftai atu i ati oe. A wawa e whafonga mai i ati au. Wa owi lo foi, e te whafonga mai i ati au e le au noa. Ai pe tai, wa ofa i atu ai. Ona ole moto tangata o lo vangavangaia. Ina ia tali tonu i la tou, wa e awina mai au. Wa ia whetala i atu ia upu. Ona alanga le o ia ua leo tele. Lasa aloe, i nasa wia i fafo. O na alua i le i fafo o le naoti. Ua fusifusia o na vae mo na lima i ie na tanu mai. Ua fusifoi o na mata le solo. Na whetala i atu leo Yesu ia te ila tou. Ta tala ia te ia. I natu uatu ia i alu. O na tali tonua i lea ia te ia o Iutaia e to tele. O i lato ia na o mai a Maria. Ina ua lato va ai atu i me ua whaia Yesu. A o isio i lato. Ua lato o atu le au farisaio. Ma ta uatu ia te ila tou me ua whaia Yesu. Amen. Halleluiah. Tali tonu ola ua matua malama le whaita wina o le awhiong pa ia le tua ma le neitala wa e masani wa e whafonga so ai o la ngaina. E o te fia whaonga ina le whai upe whasefuru. E whai ma manatu
po matua le tātou launga le tai ole nei. Le la whaitau mai. Wa fetala yatu Yesu ya te ia. Pena o le whai atu ia te oi. A whai te tali tonu. Ona e loa leo mamalu o le atua. O le tali leo na tali atuai Yesu ia mareta. Mana tua le leo le whiau le na ave mareta ia Yesu i leisi. Ai leo ia Yesu o i petania. E ese le mesa ai. E alula le whiau ia Yesu o lai ola la salo lai mai. Ai lua so talu ona o atu le whiau. Fato a alu Yesu i o le fale o la salo i petania. O le fale o la salo ma Maria ma Mareta. Fa pele tala o le fale le tele na malo loa Yesu i ana ngaluenga. Amuia foi se ainga e fai ma ainga o le li faola Yesu uma. Amene. Lela ia ile manato o Maria o Mareta. Ai nei o le alu atu Yesu e tusa ma le whiau. E whamani tala Yesu talo whae ia Lazaro. Toi whai le tala Yesu o le mai o Lazaro e le i uinoti. Halleluiah. Lono winga na i loa le leia le li whaola. Le me tupu. Ai whamani tala Yesu. Ina ia whaalia i le mana o lo tama i lo nātali. E iei me te tupule soifuanga le nei. E te whaalongo ina peise i wale aile atua i ate oe. Halleluiah. A iei le teime e testa i le atua le whaatua tua o le tangata. Po whea tonu ala iei. E lau alu atu ia Yesu. Pai atu Yesu i lo na au so oina ua mawaya so e lua. So le, ia mai se tātou oi whangul le tātou wō Lazaro. Ka le manatu le au so ai o moi. Ai le tala no Yesu i le oti o Lazaro. Le ala i atu Yesu i le fale o Maria ma Mareta. Ai sau le tala o oti Lazaro. Le ala fai atu ai le fai upula le fasfuru. O le tali le a Yesu i le langona o Maria o lo ia le fai upetosu ma leiva. Le ala fai tau mai le fai upetosu ma leiva wha mole lava. Wa fetala yatu Yesu. Ave esa ia le maa. Ona fai mai le ia te ia Mareta tua fine o le woti. Le li ie. Wo ina manongi. Awa olo na po fale nei. Amen. Fa mai tala Yesu. Ave esa ia le maa. Ai whamai le tala Mareta ia Yesu. Yesu wa po fale nei talu ona ta oto la salo le tunga mau. Ua manongi se tulou. Le ala talia Yesu le fai upule fia whaama mawhaina le taialo nei. Whamai ua fetala yatu Yesu ia te ia. Ave esela le ia atu ia i Mareta. Ua fetala yatu Yesu ia Mareta. Ma whape atu pena o le whai atu ea ia te oi. A whaia te talitonu mai, ona e loa leo le mamalu o le atua. A whaia te talitonu mai, ona e loa leo le mamalu o le atua. Tātou mawhai Yesu e whapula pula atu. Ia Mareta le tangata le la te talanoa. Ma mea mawhaina ia whaia. Amene. Famalitala Yesu ave ese ia le maa. Amene. Wa ele mawhaina tupu le vavenga. Pe ale fuli ese le maa le le ngutu le ana le te ue tonu ia Lazaro. Amene. A tonu foi le te Lala mai le netaia o yese maa la po ale nai polo kahina lo wanga i Leauma mo le atua. Ai le mawhai ona avesea, ona ngai ngoi va venga le atua, mawhaalia le matautia o le mana o le atua, pe ale fuli eseina le maale le ngutu o le ana. Halleluiah. Halleluiah. Te whape atu foi le ka le sia le te haole nei. O le asa mea o lo whai mawha i a te oe. O lo punitia ai le whaunga le atua, punitia ai lo wanga i Leauma mo le atua. Halleluiah. Ale fulia ese. E te lewa ai le matautia o le atua.
Amen. Famalitala Yesu. Mareta. Pe o telefai atu ea ia te wai. A e talitonu ma e whātua tua mai atau. Ona eva aila ia le mamalu o le atu. O le tala foila Yesu na whaile fine, foile ilunga o le vai eli. Tau mawhai a Yesu e whapula pula atu i le whafine le, ma tau wha malama le mawhau le whafine le. I a Yesu. Ma le tangata le la te whaafsanga. Pea tolu tala Yesu ma i maue. Pe ana e iloa le vai o te avatu. Ma leo lo tau talatu i a te oi. Le kale sia le tua. Mai tatou umai le nei tai au. Ia whapena ona e iloa le mamalu o le atua ina wangai ngoi le mana o le ali. Te iloa e man tau tia o le upulea le atua. O le upulea le atua o lo iai le ola. O lo iai le mana. Ai lema fai ona ngai ngoi le mana le upulea le atua. Pe ale talitonu ma whaatua le tangata i le upulea. Ona o le whaatua ma le talitonu o le tangata i le upua le atua. O le kile na te whaangai o ia atoa. Le mana o le anganga pa ia i o tātou olanga. Whamailau le manatu au tu e wha mama whaina i le tau le neipo le theme o le tātou launga. O lau talitonu ma lau whaatua i le upua le atua. E te iloa ai lona mamalu. By believing and trusting God's word, you will come to understand and experience His glory. E lema whai o na tātou iloa le mamalu ma le matautia o le atua lea tātou te au auna iai. Pe a whapea tātou te le talitonu ma whaatua e lana upu. So se mea lawa i whetala iai le upu lea le atua. E ola. Amene. E lema whai foi o na ngai ngoi le mana o le anganga pa ia o le atua e au noa ma le upulea. A tali tonu la le tangata ma whaatua i le upulea le atua. Amene. O na whaangai ngoi le anganga pa ia le ola le tonu le upulea. Halleluiah. Le lai whamali manatu autu. O lau tali tonu, ma lau whaatua i le upua le atua. E te iloa ilo na mamalu. By believing and trusting God's word, you will come to understand and experience His glory. Mamalu leo le atua. O le whātua, o lau tali tonu lea, e so se folanga uma le atua, e ui lava e te le iloa ma eva ayatu wa tino mai. Amene. O le whātua, o lau matua tali tonu wina lea, o le upu lea le atua, e ui lava e te le iwa ai ua tino mai. Amene. Le upule na le whātua. Wa mai le peru ilom tau pe sutasi whai mua le la whai tau mai. O tua, o le whaalango le i mea ua wha moe iai. O le mautinoa le o mea e le o vaaia. Wa mai o le whātua, o Leauma tua mautinoa lea o mea e le vaaia. Halleluiah. Lono winga. So se mea lava te tuwina i le atua. So mana onga e te tuwina i le atua. Ia e talitonu ma e whātua e whaia i le atua. Amene. Tu sa pe te le vai atu ia. E o malona e whai le atua i se mea. Po so mana onga po le alapa. Ona e whawhetai lo le i le atua. E te leto i te talo i le atua. Halleluiah. A e te whawhetai i le atua. Ua e maua. E ui lava. E le tino mai. Amen. Le lai fa mai le lua konito lom tau pe 5, fai pe 7 o upo la apostolo Paulo. A wao le whaatua ua mātou savavali ai. A ele o le tino mai o mea.
Famalitala Paulo ile kale se kolinito awa o le fatu atua matou te sava vali ai aele o le tino mai o mea. Amene. Faulinga wa ai ale na e loa ile tangata faale anganga o le tangata fatu atua monia ile atua. E te savali ma e whaalangolango ma e whaamoemoe ma e talitonu wa e maua se mea. E ui ai te leiva ai atu iai. E foi teimi e o mai ei mai o leo langa lei. E foi nisi o mai e ua avatu le fale mai e whaapea malitala fo mai o leo toi mawhai ai se fufo. Ai a whaapea na e tu ina i le tua le wha malolonga. Ia e whaatua tua e whaia e le tua meoma. A whaina wheta lai le tua e le tusia. I sei e lom tau po lima sifu mal tolu mal whai po lima mal leono. O whaalava lava Yesu tātou te malolo ai. Ia e tali tonu. E fo istai me tango e tau atu i le tua lana upu. Salamo e se lau mal tolu whai upe tolu fo mali tala le afiong pa ia le tua. E le ai se mai e le malolo. Halleluiah. Lalo wingo le tala le tau wha ailo atu. So se mea lava e tala no i le upu le tua. Ia e tali tonu mai whaatua tua. E whaatau nuina e lea tua meuma. Amene. O e te maso le salo. I ana la le sumaltasi whai upo e lua lima. A ngai whai upo e lua sifu male ono. O whetala iatu Yesu ia te ia, o au nei o le toe tū ma le ola, o le whatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia. Amene, o le whetala Yesu ia mareta, whamalitala Yesu mareta. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, a e ola lava ia. Amene. O lo tau mawhai Yesu e whaamala malama le mawhau le whatuatua le talitonu o mareta ia Yesu. Halleluiah. O ia o le ali o le ola. Le tua foi le tātou te au auna ia. O ia o le ali o le ola. Pea no whai atu so se mea whetala iai le atua i lana upu. Le se o tātou toi wa ai atu i le atua. A o le upu lea le atua. O lo o iai saunoanga matulenga uma le atua. Ai mawhai o na ngai ngoi le upu lea i o tātou olanga. I le whātua tua. Talitonu i le upu le atua. Amene. Mai le whai upu losu ma le ono. O tangata o la umau e whatuatua mai ia te au, e le oti lava e o le whamavau, o e talitonu mai ea i le nāmea. Amene. Whamalitala Yesu, so se tangata ola e whatuatua ia te au. Amene. E le oti lava. E o i le whamavau. Whamalitala Yesu, mareta, po ua e talitonu mai ea ia te au. Tātou talitonu lo i le mana leo le atua. Ona tātou i loa lole o le mantau tia ma le mana o le sisili ese o le atua le tātou te awauna ia. Le angal te leo teimi wa tātou alalanga i le mana ma le whaunga le li tātou le vavenga e whaia le atua. O le tele o tangata ke lusiano e le whaatua tua. E le talitonu i le upua le atua. Amene. E le tusi la ke neselom tau pesu lima whai upe ono. O whatuatua foi o ia ia Yehova, ona ia taua mi o tonuina mai ai lea ia te ia. Whamai o le talitonu fo i ma le whatuatua apra amo i le atua, ma le upua le atua. Na mafuai ona taua mi o tonuina o ia i luma o le atua. So se tangata talitonu ma whatuatua i le upua le atua, o ia le nao le tangata mi o tonu lental no ia ile la ona le atua le tai. Amene. O le tangata e whaatua i le upu lea le atua. O le tangata e talitonu i le fionga le atua whamai, o ia le nā taua mio tonuina i luma o le atua. Ma fuangana na le taua mio tonuina Abramo. Ona o ia o le tangata e talitonu ma whaatua i le upu o le atua. Tuse e soto
Ilom tau pe sufa fa pe lua tasi lua. Ona whaalolo le mose o lona lima I lunga o le sami. Ona whaatafe e se ina le e ovo le sami il matangi tele mai se sae. I lea po atoa. Wa ia whaia fo le sami ma ele matutu. Ua vai lua ina lava le sami. Ona ui atu le whanaunga Israelu totono le sami. I le liti tai matutu. Ua whai fo le sami ma au pāia te ila tau. I lo la tau I tu tomatau. Ma lo la tau I tu tau angavali. O le talitonu ma le whātua tua o mose I le upua le atua. Na mafu ai o na vai luaina le sami ulaula. Wai le mawhai o na whaia le atua se wawenga e whaamata mata Israelu pe ana leu si tai ma talitonu ia mose le upua le atua. Ele se me whai ngofi. Wawa yatu ele sami o lo whasangai. Wawa yatu I tua o lo tau tua mai wharao ma le nuu, ma le mawhita Roma. Wala au mose I le tua, maritala le tua. Whai le nuu e a ngai luma. Amene. E tango oi lo to o e whaaloa loa o no o whaia leo le wawenga. Ana le whaia la, ana le usitai la ma whātua tua, ma talitonu mose I le upua le tua. E le se wawenga e tupu. Amene. Leanga o mose le whao ngā le tua, se I whaamata mata I tangata le talitonu, Halleluiah. Au te whai atu fo I le tahaole nei, o le a se mea te tuwina I le tua, ai a wha pēte le talitonu ma whātua tua I le tua. E le tupua se mea. Amene. Tanielu lom tau poeono whai poe luas fumaltonu. Ona Fitiafiafi leo le tupu ona o ia. Wa ia fitale yatu I aveina e Tanielu ai le lua. Ona aveina e ai leo Tanielu ai le lua. Wa le afa ina lava o ia. Awana ia whaatua tua ilo nā tua. Awana ia whaatua tua ilo nā tua. O le talitonu fo I ma le whaatua tua o Tanielu I le upua le antua. Na Lavea ina ai o ia I le ngutu o le leona. Amene. Taua ia. Aisea, le angai ola le tangata whaatua tua. Le tangata talitonu. I lona whaatua tua. Leo tātou ola I se olanga. Li soifuanga le tātou te ola au auna I le atua. O le ki le nā e whaapena o na ngai ngoi ai le mana o le atua I o tātou olanga. O le whaatua tua. Amene. E ale whawhine lea I le tā ua le tusia matai o iwa whai poe lusfulu. Angai whai poe lusuma le lua. Whauta foi. O le whawhine na iai le puna toto I tau sanga es fulu male lua. Wa aluane ia I ona tua. Wa ia pa iane le tu paolo na ofu. A wa ua whaifo I elo na loto. A whai o te pa iatu tau olo na ofu. O te ola ai. A ua whaliu Yesu. Wa silafia o ia. Ona whapea tua I le o ia. Lo ua whawhine. Ina whaalo tutele ia oe. Wa e ola I lo whaatua tua. O na ola I leo le whawhine talu lea lava I tu aso. Amene. Se fulu ma le lua tausanga o whea lua I le whawhine le nei ma le mai puna toto. Whamai ua uma fo ia na mea. E totongi ai fo mai e tele. Wa ti ngā foilo na tino I fo mai. Ai le malolo. Ai I le aso na whaalongo ai le whawhine lea o anga iane Yesu I le ala. Whamai le manatu o le whawhine. O le au alu o le aso nei o te malolo ai. Whamai le tala le whawhine, a o pai na o singa wa enga la volo no o te malolo ai. Amene. Te le tangata na pai a Yesu. Te le tangata na muli atu, pai ane lea, pai atu lea ia Yesu. Halleluiah. Ai le ila ngona Yesu ala tu pai. Amene. A ina ua pai le whawhine le tu pao le ofo Yesu. Whamai ona tū leo Yesu ma li liu whesili. O ai le na pai mai. Peteru o ai le na pai mai walu esele mana sai a tau. Halleluiah. Ai sea, malitala Peteru se tofua tangata malatou pai a tau. Kwa se sila mai le moto tangata.
Ai whamalitala Yesu, e iai le tangata e se mai lana pai. Walu e se le mana. Te lo oe, po le ale tātou, wala au i le tua. Ai ale ai se whātua tua e wala au ali tangata i le tua. E le li liu mai fofonga o le tua. Kamaltala Yesu Peteru, se iai ale tangata le na pai mai walu e se le mana sa ia tau. O le pai ale tangata whātua tua. Halleluiah. O le pai ale tangata talitonu. Pai atu fo il tau le nei. Po le alo tātou wala au i le tua i se mea. E le mawhai o na tali le tua. Ai se aleanga o le ki le nae ngai ngoi e le au le tua. O le whātua tua. Au ona fo i le li i tono le tātou ngā luenga. Au ona malo whātua tua ma le tali tonu. Wa fo i mea te ave i le tua i e tali tonu ma e whātua tua. E toe whaamanuia e le tua. Amene. O le talitonu lama le whātua tua i le upua le tua. O le ki le nāna te whaangaio ia le mana o le tua. O le talitonu fo i malo tātou whātua tua i le upua le tua e mātala tala ai whaito to au manuia i le langi mo oe amene. O le ano moni le nao le tala Yesu na whaile whai upe se fulu ia mareta. Whamali tala Yesu mareta a ena e tali tonu i la upu na whai atu i ate oe. Ona ewa ailea i le a ao matautia o le tua malona mamalu. Amene. Ta ua ia o lo tato o auna ma le whātua tua ma le tali tonu. Wa le me foi le leina lima o ule istangata. Amene. Ele fia foa i mo le tua aisea. Ele o iai so na whātua tua ma tali tonu e ma whaia e le tua meama. Halleluiah. Tolu lani manatu o te fia talano i aile tau le nei. Whamaile manatu mo mua. O le talitonu ma lo whātua tua i le upua le atua. E taunu u manui ai so wha moe moenga. Amene. O le talitonu ma lo tātou whātua tua i le upua le atua. E taunu u ai se wha moe moenga o lo i ate oe. So i fuanga le nao le tangata au nei le atua. O le tangata e whātua tua so o sana wha moe moenga. O hani ana fuafuanga e whai malona ainga. Lana whanau. Ia e tango e tuu i le atua malo whātua tua. Amene. Ona taunu ulea o so o se wha moe moenga tātou te whaia. Amene. Ioane les futasi whai upe whātolu whalima. O ia whetala i atu ia upu. Ona alanga le o ia ua leo tele. La sa aloe. Ina sa uia i fafo. Ona alua i lea i fafo o le naoti. Ua fususia ona vae mo na lima i ie na tanu mai ai. Ua fusi fo i ona mate le solo solo. Na whetala i atu leo Yesu ia te ilatou. Ta tala ia te ia. Ina atu uatu ia e alu. Ona talitonu ai lea ia te ia o iu taia e to tele. O ilatou ia na o Maia Maria. Ina ua lato va ai atu i mea ua whaia Yesu. Amene. E lema whai ona taunu u se wha moe moenga o lo i le loto le tangata. Pe ale whātua tua i le upu ale tua. Ai vai i le whai upu le whāsfu maltonu. Whamai ua whetala i atu ia upu. O na alanga le o ia ua leo tele. La saloi i nā sauia i whafo. Amene. O le tau ma whai Yesu. E whātau nuu le mana onga o Maria ma Mareta i lo lātua ngane. Halleluiah. Whamai lana whai upu e whālima. Ona tali tonu ai lea i a te ia. O iu taia e tō tele. O ila tōna o mai i a Maria ina ua lātou wā ai atu i mea ua whaia e Yesu. E le mawhaina ngai ngoi le mana o le atua. E au noa ma le whātua tua o le tangata i le upu o le atua. Amene.
Roma suma 5 fai pasutolu. O le atua fo ia tupu mai ai le wha moe moe. Ia wha tumuina o tau eia i le oli uma atoa ma le file mu. Ina ua wha tua. Ina ia tele lavalo o tau wha moe moe. Ona o le mana o le angang pa ia. O le tala lea le apostolo Paulo, whamatala Paulo, o le atua fo ia tupu mai ai lo tātou wha moe moe. Amene. So o se wha moe moe nga o le tangata. E tau nuu ona o le atua. Ai waaila iei whamai, ia whātu tumuina o tau eia i le oli uma a toma le file mu ina ua whātu atua. Amene. E le mawhaina tau nuu wha moe moe nga o le tangata. Pe ale ai se whātu atua i le atua. Amene. Ai vai whamai, a wā o le atua e tupu mai ai le wha moe moe o le tangata. Tau nuu ai o tātou mana onga. Amene. Ai whamai, o ia e tupu mai ai le oli, o ia tupu mai ai le file mu, pe a whai tātou te whātu atua i ateia. Ina ia tele lava lo tō wha moe moe, ona o le mana o le anganga pa ia. Le mwhaina ngai ngoi le mana o le anganga pa ia. Ma whātau nuina i le atua se wha moe moe ngā o le tangata. Pe ale ai se whātu atua i ateia. Le a foi le tele o au tupe le te utono lau fale, il fale tupe. E le mawhaina e kala ina mai manuia po au whamunianga le tono masini. Pe ale aisea, se ka. Amen. Se ilonga lava iei lau kāt, ko a mawhainga e kala mai. Whapena le tangata e whātua tua i le atua. Le mawhai o na tātou tala ina mai, ma mai a whao ngā manuia o le atua lai le langi. Pe ale ai le whātua tua. O le kāt lena, e te tala ina mai ai manuia o le atua moe. O lo lima wholina te apa atua i manuia o le atua. Halleluiah. O le whātua tua ma le talitonu i le upu o le atua. Jeremia lom tau pa sufitu fai upe fitu ma le walu. O le ua whai le li mona whātua tuanga. Awa o ie whaapei o le la au o tuto i taftafaane o le vai. Wa sosolo atua na ai taftafaane o le vai tafe. Na te le iloa foi. Pe o mai le vevela. Ai la uolo o na lau. E le atua tu vale le tausanga o le la mala. E fua mai pea lava o na fua. Amene. Whamaile whai upo e fitu. Amu ia le tangata o le whātua tua i a Yehova. O le ua whai Yehova mona whātua tuanga. O lo wha amu ia le langi o lo wha amu ia mai le atua i le tangata e whātua tua ma talitonu i a teia. A o le whai upu la e walu le whamai. Awa o ia e whapei o le la au ua to tō i tawhatawhane o le vai. Amene. La e whatusa i ai le tangata e whatua tua i le atua. Whatusa i le la au la e to tō i tawhatafa o le vai tafe. Amene. Whamai ua sosolo atu o na ai tawhatafa o le vai tafe na te leilo fo i pe a o mai le vevela ai lau o la ola o na lau. Halleluiah. E lea tu vale fo i le tausanga o le la mala, ai whamai, e fua mai pea lava fua o le tangata lea. Lo o tala noa i le tangata whātua tua i le tua. Whātusa le la au le to toi tawhatafa o le vaitafe. Amene. Vava ai se la au e to toi tawhatafa o le vaitafe. E ola lau o siusi. Ai sea, le anga fo i o lai inu o na a i le vaitafe i aso uma, o le ele fo i la tuai e malu. Ai atau tala noa i le vaitafe, la tala noa i le upu o le atua, tala noa i le anganga pa i o le atua. So se tangata e to tau ina lo no langa i le upu o le atua, i le whātua tua, e tupu maola aisea, o lo ngai ngoi i le anganga pa i o le atua. O le tangata la inga lue ai le anganga o le li ilo no langa.
Te vai e fua. Ai vai e mai. E fua mai pe lava ona fua. Fōlinga ma aia leo le tangata e whātua tua ma tali tonu i le atua. Wha mai e whāsusuina o ia le nganga pa ia o le atua. E ola i le upo o le atua i lona o langa. Amene. E fua fo i lona o langa wha le nganga. Fua mai le oli oli. Fua mai le file mu. Fua mai le mata alofa. Na ta ua tu se kaltielo mta upe lima, fua whale nganga ia whamai, e ali mai i le o langa o le tangata e to toina o ia i le nganga pa ia o le atua. Ta ua le naha o le whātua tua. Mana ia le si mea nei whamai peo o mai lava aso leanga. E te vaia tu lava lai ma a tangata lea. O a foi lui tau e a ngai mai ia te oe, aleluia, a whapea o oe o le la au e to tō i le tawhatafo le vai tafe, aleluia. Leo te tala noa i le nganga pa ia o le atua, e ola i le whatua tua, ma le talitonu i le upo o le atua, se te malosi lava, aleluia, e tafe foi, i le whaunga le atua ia te oe. Ai vai i le mana ia le whai upulea. Whai mai nā te le iloa foi, pe a o mai le vevela. Palava mea nga i marisa fuanga. Wafo ilu i tau le nae te lua whea ngai. Ai a o na e tu i le upo le whatua tua. O na ngai ngoi leo le nganga o le li i a te oe. Amene. Whamai ai lau o la ola o na lau. E le atu wale fo i le tausanga o le la mala. E mamate umala au pe hao o mai le taime o le la mala po le la vevela. Aleluia. E o la au lea. La tala noa le tangata e talitonu. Ma whātua tua i le upulea le atua. E fua mai le upua le atua i lo nola. E fia e whai me le Leauma o le atua. Po le alawa. Me o mai la na savalinga o a foi lui tau e o mai le ainga. Aleluia. E le sui ai. Lona loto i le atua. Halleluia. Salamo e fitus fumaltasi fai upe lima. Lea li ie, o loo whaatua tuanga o e talo ina o tamaititi. Amen. E whamai le tupua ta vita. A wā o oe le atua o loo wha moe moenga. Tala noa le tangata e whaatua tua i le atua. Whamai lea li ie o vai o loo whaatua tuanga o e talu mailo ula titi lono winga. A o le ia vea ta vita e whai matupo i Saraelu. O ia o le tangata e whaatua tua i le atua. E talitonu i le upo le atua. Amene. E whealua ia leo ma moea lona tamai tonga vao. Pese tangata i lea mana ia. Aleluia. Ai lea veselo no loto i le. Whamai tupo ta vita le atua. A wā o oe o te wha moe moe iai. Na o whātua tua ina lava oe. Ma o tali tonu wina oe mai lo laititi. Whape whea na wha maunia i mea. Alu atu ta vita e asi o na uso ma ave i aile mea aie. Na tuli e lontama. Ai lai tūle, toa fo i leo koriata. Malanga mai, whaaluma luma mai le nu o Israelu. Lei ma seise tasi na mawhai o na tali atu. Aisea, wale aise tali tonu le aise whaatua tua o iai. Ai lua tu ta vita, whai ia saulo, amene. Oile la, Filistia le peritomeina. Oile la Filistia le wha mamaina.
e fai le atua o Israel. Ia ele fia o na uso mantua. Wala ulfa mawalunga o sitama. Mai wa avea ia ilo fia matamata li taua malo tau talai titi wa esau e tu unama moe ai leona. Halleluiah. E mana ia tala tavita na fai ia ilo na uso mai awane i vai se loto se si ona o au. Te ilo oi o le mawalunga o le whaangaina o lo wolanga e le atua. O le ino sia fo inaya e le ti apolo e amene. Halleluiah. O le mawalunga, halleluiah, o le whaunga le atua ia te oe. O le fia fo ina le fili ia te oe. Avatu iai e saulo ona ofutau. E whamaitala tavita o te le masani. Halleluiah. Aisea. O lai ei ofutau wa umana faa ofu ai ele atuala na tali o tavita. Whamaile tala tavita, amene, ina ua halu ia koriata whamai, e te sau ia te malautau leo. Ai o te aluatu ia te oile suwafa o lo uatua. Whamaile tala tavita o le asole nei, o te tuina atu ai oe, ma manu felelei, amene. Tala noa le tangata e whātua tua i le tua. Le winga leo lana tala, whamai, na o whamoe moea i ate o e le tua, na o whātua tua ina o e mai ai lo ula titi. Halleluiah. Le ala le nā, e lai ona whaingata na whātua i lalo e se fili, po se isi lava tupu le tangata le neo tavita. Ono le tangata e whātua tua, e talitonu i le tua. Manatu e lua. O le talitonu ma le whātua tua i le upua le atua e te mawhaia ai mea. Halleluiah. O le talitonu ma le whātua tua i le upua le atua tātou te mawhaia ai mea uma. Pea no whai atu e le mwhaina ngai ngoi le mana o le atua. Pea le iso tātou whātua tua. Ia le sutasi fai pe tonu iwa ngai le fasifu. O fetala yatu Yesu. Ave ese ia le maa. Ona fai mai le ia te ia marital tua fine o le uoti. Le li ie. Wo ina manongi. A wa olona po fale nei. O fetala yatu Yesu ia te ia. Le na ofa pena o le fai atu ea ia te oe. A fai te tali tonu. Ona e loa leon mamalu o le atua. Amene. Famalitala Yesu ia mareta. Ave ese ia le maale na lo fa pena ona puniele nguto lena. Ai famalitala mareta Yesu wa pa po talu na tanu ia. Ia la salo. O manongi. Amene. Malitala Yesu ana e talitonu mai la upu leo te whai atua i ante o e wa leva na eva ai le mamalu o le atua. Halleluiah. Se whai tau mai lava whai poe whātasi wha mole lava tanga i le whawha. Tusi lava lea, Ioane su tasi wha mole. Ona latu ave ese leo le maa i le mea na tu wai le uoti. Na te pae leo fafonga o Yesu o whape atu lo utamae. O te whaafitai atu i ate oe. A wawa e whaafonga mai i ate au. Wa o ilo fo i te whaafonga mai i ate au e le au noa. Ai pe tai wa o whai atu ai. Ona o le moto tangata o lo vangavangai. Ina ia tali tonu i lato we a wina mai au. Wa o ia whetalai atu ia upu. Ona alangale o ia ua leo tele lasa aloi. Ina sa uia i fafo. Ona alua i le i fafo o le na oti. Wa fususia o na vae ma o na lima i le na tanu mai. I ia na tanu mai. O na fusi fo. O na mata i le solo solo. Na whetalai atu leo Yesu ia te i lato. Ta tala ia te ia. Ina atu atu ia e alu. O na tali tonu ai lea ia te ia i utaia e to tele. O i lato ia na o Maia Maria. Ina i walato va ai atu i mea ua whaia Yesu. A o isio i lato. Walato o atu le au farisaio. Ma ta atu ia te i lato mea ua whaia Yesu. Amen. Halleluiah.
Pea no whai atu ana leo si tai lava. Ia tangata sa iai ma mareta e ave esele le maa. E le mawhai o na tupu se vavenga. Le teimi ana ave esele le maa. Whato anga i ngoilo i nā Yesu e whatau nu uwa venga. Se i mata mata tangata le talitonu. Whape atu fo i le te haole nei. O le a se maa le nā o lo opoloka i lo wanga i luma mo le Atua. Te le i o maa o lo opoloka i le tatu wanga i luma mo le Atua. O le isi maa o le loto le whamangalo le tangata. Wa e fianga ia i luma mo le Atua ma le whaunga le li. A o lo opoloka i nā le ngai ngoi o le mana o le Atua i le o tātou o langa. Halleluiah. O le isi maa o lo whaipea ma poloka i lo tātou wanga i luma ma le whaunga le Atua o le loto ita. Amen. O isi tangata e te rei whaamanga loa lawa le nā tau sanga o mai nei. O no se meleanga sa ia whaia. O le maale nā o lo whai mea poloka i le anga i luma o e mo le Atua. Halleluiah. Au le taimi lava e te usita iai ma ave ese le maale nā. Wa ele ave sea e le Atua. Amen he. Oina te ave se le maa o lo whai poloka i a tātou. E ave se ai oe Lauma, amen. E fuli e se ai oe, e fuli e se fo i au. Whaato anga i ngoi loa le mana o le Atua. E le ma whaino whai atu i le Atua, se e fuli e se ai le maa, Halleluiah, se a, wa lewa na mai le Atua la na upu lea. Tātou te ngā wai ai. Ai fesili na sau lunga ole. Leiti ole sia so whanongo longo ai. Sa fesili ali tangata lea whamai. Ole ale winga ole mea ole loto whamangalo. Loto mawalalo. Tele i o tangata whamai. E loa ilo walu to tuli mai tangi mai whato ese. Whamai isi. E loa ilo whamangalo le tangata. Ana ia. A ole loto mawalalo le kalesia. O longa wai le upua le Atua. O a me uma e fetala iai le upua le Atua, tu ulo loto, tu ulo finangalo, amene, fai le mea le finangalo ai le Atua, ona alu ese leo le maa le na, Halleluiah. Ona whaamanuia leo le Atua. Ana le fuli e se alalma. Ona whato a te pā e leo Yesu i le langi. Ma wala au i lona tama. E whaola la salo. Amene. Lo i fo i mo tātou umalawa i te hau. Nei ofa i anta u le tau talatu. O le a se mea o lo whaima po loka. Fai ma whaala ve Lavea wa e fia lua i luma mo le Atua. Te aunangi ante oe leo sol tua fine. Whanau foli nei taia. Tango e la fua i ese. Langa e avea lava le mele na mapoloka i lo wanga i luma mo le Atua. Whamalita la Paulo i a Timoteo. Amene. Tasia le meo lo ufaya. La fua i le tuanai. Ai o ta moe puno wai mo le Atua. Amene. Halleluiah. Mareko iwa fai upo e luas ful maltolu. Ona whetalai atu leo Yesu ia te ia. A whai o e mawhaia on whaatua. E mawhaia mea umalawa i le whaatua. Ona alangalo le o le tama. Ua whai mai ma le tangi. Le li ie. Ua au whaatua. Ia e fsosoani lo le whaatua. Amene. Tamalea le ulungali i lea na ave e whaamalolo e le au so o Yesu. Ai le malolo.
Na toi ole ole ngali le avela tamai fa malolo Yesu. Fesili Yesu le ngali le. Le ale umi talu ona mawal tamalele mai. Fa mal tala le ngali na mawa mai lava ilona laititi. Wa fio fo ilo au so e tuli leo. Amen. Ele alu. Le ala fa mal tala Yesu fa mai ona fetala ya tu leo Yesu ya teia. La tala no Yesu ile tamao le tamaititi le. Halleluiah. A faiwa e mafai ona e fatutua. E mafaya mea lava ile fatutua. Amen. So se mea o le ale maunga, o le ale matautia, o mea o mai, ai a whapea tātou te fatutua ile upu o le atua. O na ngai ngoi leo le mana o le atua, whai mai le whai upu lusu malwha. O na alanga lo leo le tama, o le tama. Wa whai atu ma le tangi ia Yesu, leli ie, wa o fatutua. Ia Efeso soani ilo ule fatutua. Wana ilo le tamalea. Na paula valeo le mea ngai ngoi le mana o le atua. Halleluiah. O le fatutua. Mata yo iwa whai upu lusu maleba. Ua whaapea atu. E pei ona o lua whaatuatua. Ia whaapea lava ona whaia ia te o lua. Whaapei ona lua whaatuatua. Ona whaia lea mo o lua. Amene. Tangata tau aso e tō lua. Na whaamalo lo Yesu lo la mai tau aso. Amene. E le o le whaatuatua lau Yesu na malo lo ile uri i e tō lua. Ai o le whaatuatua tau aso ia ile upua le atua. Na mafua yo na ngai ngoi le mana o le atua. Amen. Halleluiah. Ioane sut whaafai pesulua. E moni, o te whai atu ia te o tau. O le whaatuatua mai ia te au. E whai alawa e ia o ngā luenga o te whaia. E whai fo e ia me sili i ia mea. A wā o te alu atu i lo ta mā. E moni o te whai atu ia te o tau. Le tala no Yesu ilo nauso. Talangata o lo muli ia te ia. Amene. Le fo e tala no ia te oe maa uile te haole nei. Fa mai, o le whaatuatua mai ia tau. E whai alawa e ia ngā luenga o te whaia. So se mea lava na whaia Yesu. E ma whai fo in tātou whaia ilo tātou whaatuatua. Whamai a wā o te alu i lo utama. Ai vaile mana ia whamai e whai fo ia mea e sili i mea na ia whaia. A tātou tiltilo ia Peteru. E le i maloloa se ma ia Peteru a o ia ima Yesu. Ai ele taimina ua maua e Peteru le whaatuatua ono le nganga paia. Amene. Whamai asa vali Peteru e la foia lo nata i lungo tangata mai. E malolo. O le whamauninga na le upo le atua le kalesia le atua le nei tai au. O mea umai e na whaia Yesu e me whai fo in tātou whaia. A tātou te whaatau nuina ono le whaatuatua i lana upo. Amene. Tātou te le whaia i le maso. Tātou te le whaia e so tātou poto a o ina. Amene. Tātou te whaatau nuina i lo tātou whaatuatua i le upulea le atua. Amene. Pea no whai atu. O le upulea le atua o lo iai le mana, o lo iai le ola. A o aina te whaangai o ia le mana lea. Whaangai ngoi e le nganga paia. Pea a whaapea tātou te whaatuatua i le upulea. Amene. Ioanes fufa. Se toi fai tau mai lava le Ioanes fufa fai pasulua fa molmole. E moni. O te whai atu ia te outou. O le tali tonu mai ia te au. E whai alava e ia o ngaluenga o te whaia. E whai fo e ia mea sili ia mea. Awa o te alu i lo ta maa. Amene. O le tangata e tali tonu ma whatuatua. E ma whai fo ina ia whaia mea na whai o le tātua li whao. Amene. Aise ala wafio Yesu le langi. Sau whai pea lala i le tūtau mtaua le antua. Au lewa pasi mai a te oe mahau. O le whanaua le antua. Tātou te whaatau nuina le whina ngalo le atua na whaia Yesu. Whaau au.
Ai lem fa tanto fatinoina se poto ma se ata mai fa nga le fatu tua ma le tonu le upo le tua. Amen. On manatu mulmuli. O lota le tonu ma le fatu tua i le upo le tua. E fa sa o loto ina ai oe. Amen. O lota le tonu po lo tatu le tonu ma le fatu tua i le upo le tua. E fa sa o loto ina ai tatou. Amen. E le ia se si mea ma fai ono fa sa o loto ina i tatou. Wana o le upo le tua ma le mana o le angang paia. E pe ono fai atu o le ki le na. Tatou te wha ngai o ia i le mana lea. O le tatou wha tua ma tali tonu i le upo le tua. E ane su tasi fai po lua tasi lua. Ona whapea mai leo mareta ya Yesu. Leli e. Ana e inei. Po ua leo tilo tua ngani. Ai ui lawa i lea. Wa owi lo mea umai te whaatonga tua i lea tua. E fo ina mai e lea tua ya te oi. Amen. So se mea lava. E whaatau nuu e lea tua. I le whaatua tua ma le talitonu i le upua lea tua. Amen. E ane walu fai upe tolua. E loa fo i o tau le mea moni. E tu sa aloto fo i o tau o le upumoni. Amen. E fo mai e lo fo i e tātou le mea moni. La le mea moni. La talanoa i le upu. La talanoa ya Yesu. A talanoa ya Yesu. O ia o le upu. Amen. A tātou i loa la le upu o le whātua tua le te tonu o le whiong pa ia le tua. Fo mai ona whaasa o loto ina leo i tātou. La lava se mea o sei tia i tātou. Le tangata. E mawhaia le upu o le tua le na whaasa o loto ina tātou. Amen. Roma e walu fa upe lua. A wal tula pono le anganga. O le ola le o ia kiriso Yesu. Wa tu sa unoa mai le ia te au na le tula pono le angsala. Maleoti. Amen. Fa mai au wao le tula pono le anganga. O le ola ua ia Yesu kiriso. Wa tu sa unoa foi. Wa tu sa unoa mai le ia te au nai le tula pono le angsala. Maleoti. Amen. Fatu tua. E ngai ngoi ai le mana o le tua e whasa o loto ina in tātou. Halleluiah. Mai le tula whono le oti, ma le angasala. Amen. O umana whatau e se ina in tātou. Mai le polonga le angasala. Ina ia mawhaina vea i tātou masuli o le malo le tua. Kaltielo mtau pe lima whai upumua. O le nei. Ia o tautu maule sa olotonga o whaasa o loto mai eike riso ia te tātou. Ai awana i toi tawhia o tau le amo le polonga. Amen. E whamai tu maula ia. Halleluiah. I le sa olotonga ua whaasa o loto mai eike riso ia i tātou. Ai awana i toi ta office ta ngata i le amo le polonga. Amen. Le ua umana whaasa o loto i tātou e lentua. I le upo le whatu tua. Amen. Mai le tala le fiong pa ia le tu tala la apostolo ya tatou tu maua ila ia ina le saultonga. Yang telo taimi o uman fasa loto Yesu ya etoi fo i lava le tangata i ona vaivainga. E olo ina ita ngalo atoa le fauletanga le antua. E le fia lo se mea amene se me fai se tangata ngalo ia te ia o le tangata ua fasa loto ina. Ele mana o le anganga paia. A ua fia taui masui. Amene. Ai o le tangata ua whaasa o loto ina fa mailitala le apostolo sau whaia ilo ina tu maua ilo le sao le tonga wa whaasa o loto ai tātou ele antua ai awane e toi a apatu i le amo le polonga. Amene. Salamo se lau suiva fai poe whawha mal whanima. Ona o tausi le au noa lau tu la fono e whaavavau lava. O te savali fo ile mea lau tele, a wawa o sa ili iau fe au. E whaalau tele le atua ala e te savali ai. E whaalau tele le atua manuia i a te oi. Pe a whaapea tātou te tūmau i le upu o le whatuatua ma tausi le fionga le atua i o tātou olanga. Amene. Mai le upu whai ua le tātou launga. O le whatuatua,
e lena o lo tātou I loaina o upu I o tātou mawhauwhau. A o le whātotua, o lo tātou tali tonu wina leo le atua, maana fuafuanga uma o loo I to tonu o lana upu lea. E lena o le tātou I loa le upu le atua I lo mawhauwhau ma lo mawhauwhau. A o le whātotua, o le tātou tali tonu wina lea, so se upu lava e whetala iai le atua I lana awhionga. Amen. Tusi mulmuli tu se lua kol nito ilom tau poe lima fai poe fitu ma le walu. A wa le fatu atua o mātou sava vali ai. Ai leo le tino mai o mea. Ua mātou loto te tele ma ua siri lo mātou manao I o ese I mātou le tino. A ia no nofo I mātou ma le li. Amen. Le whamalita la Paulo. A wao le fatu atua. Mātou te sava vali ai. Ai leo le tino mai o mea. Whamailan fai upoe walu. Ua mātou loto te tele. A oina mausali le upo le atua le ilo o langa. Amene. Ma e tu mau le fatu atua e whapena ona toa lo loto I le au nanga I le atua. Amene. Mai ua mātou loto te tele ma ua sili lo mātou mana nao ia o ese I mātou I le tino le nei. Halleluiah. Ua fia alu Paulo I le ola e whawabau. E peta iane e le imahe alo na malawina. Amene. Mai ai no nofo I mātou malele. La no nofo malele. I lono winga ia mafuta pe tātou o le whanau o le atua. Ma le anganga pa ia I aso uma o le tātou whoranga. O ia le nana te whatu puina lo tātou whatu tua. O ia le nana te maia le malosi, whaalau te le ina. Na te whaalau te le ina o tātou tangata whalenga. Ina ia tātou I loa manuia o le atua. Maltala Yesu mareta. Te le whai atu ea I ate oi. A e tali tonu mai whatua tua mai la upu. Ona e wa ai lea I le mamalu o le antua. Whamanuia le antua le nei tae au. Halleluiah. Atu tu lai mai nei tai au. Hallelujah, Jesus. Praise the name of Jesus. Atu tu lai mai nei tai au. Wa e whafafonga I le upo le atua. Whalong longo fo I maltotoa le nei tai au. O le fesiri lea wa au mai le atua e tau. How much can we trust the word of God? Because it is the word of God that shapes us, that shaped our characters. It's the word of God that helps us to make decisions. And all the decisions that were made on the basis of our faith in the word of God are the decision that has landed you in such a wonderful destination. But I wonder how much we trust God's word. But you know, when He speaks with all authority because He's God. He wrote His word. O le whaau le tae au le nei, o le tatou whaatua tua I le upu lea lea tua. Te lor ko ke lau ka ngaka e whaatua tua I upu isi tangata. You know, their advices, you trust their advices. You trust, sometimes you trust what others say. And yet you've got the most authentic, most powerful word, called the word of God. That inside the word of God, if you can trust the word of God, your tomorrow is secure, your tomorrow is amazing, your presence is really amazing. After all, that old faith let that to out of the city love, how much can we trust the word of God?
Because I made my decision on the basis of the Word of God, because I know that I can put my faith and trust in the Word of God. Whenever He speaks through His Word, I take note. Hallelujah, Lord. Every morning I send you a text. Because the Bible says when the Word of God goes forth, it will never come back void. It shall establish and accomplish what the Word of God was saying. So, if you can put your trust and your faith in the Word of God, tomorrow is amazing, today is secure. Hallelujah, Jesus. Would you pick up your Bible, please? Would you reach out to your Bible? Because I'm going to continue the message tonight. Makele kalanga mafit, kele faifo ya fit. To afiti pole almef amayele atua. But to lewa introduce to fiti Leauma na Fitiafiafi, and I will complete our sermon tonight. Melo te fatia te oe. Ele ai sisi mea wa amayele atua ya tato. E manui ai tato. Ao volte me umai lola nei na pau na le mea na te vea o lola fa va na le upole atu. That if you can put your trust in the Word of God, I tell you, tomorrow will be absolutely secure for you. Hallelujah, Jesus. Alangala yele me wa amayele atu. To kelo kangaka ile fa ikawa kuspa. So I don't know how you can trust the Word of God if you don't read it. But see, at least you should read the Bible every single day. For me, I systematically go through every chapter. I've completed the New Testament. I'm restudying the Old Testament. Because I know that every word that is in the Bible, every word that is in the Word of God, if I can trust those words in the Word of God, I know that all my decisions will be absolutely wonderful. Every step I take is on the basis of the Word of God. And every decision I make will be absolutely the right decisions. Hallelujah, Lord. Si leo lima ile atua. Tao fila tu spa ia leo lima. Nal pawa na le mele na le au na le tayao ni ya fatu atua le upole atua. Olo fatu atua foi le upole atua fa saulo toina i o ele fa mel fa lau. Olo fatu atua ile atua ilana upuna na manui ai lo mana. Hallelujah, Jesus. O te fa pe atu foi tayao le nei na le pawa na le me tau na tu ia tatu fatu atua o te fatu toina upotangata o te fatu toina se siamea. Put your trust in the Word of God. Please lift up your Bible. Awa sau satani e ta ofi tangata le faitau le tuspai. Sa foi satani e fa pe na na fata le tonu tato i upo isi tangata. Ai tu le afionga pa ia le tu o lo ia le ola o le upo le ola e fa saulo toina i tato. And only the Word of God can guarantee an amazing tomorrow. Only the Word of God can take you to eternity. Only the Word of God can save you from destruction of this world. Only the Word of God would give you the right food, the right shape of mind. Sa o ile fainga o fa I unga. Upole atua. I bless you, Jesus. Au suina le peselea. Tu tu lava no le ya te oi. Fa ye sau kombe me le atua. Church. Fa sau tala ile atua ila na upole wa mai. This is the reason why he wrote the Word of God and he gave it to us. And he said, put your trust in the Word of God. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus.
minutes, I want you to lift up your Bible high. Let me remind you that that is the constitution of the kingdom of God. The word of God is the constitution of the kingdom of God. And in the constitution contains all the benefits of the kingdom, all the blessings of the kingdom. Mea umalava manau mia le tangata. Olo ia I tono le whavae na nao le malo le atua, le upo le atua. And in the constitution of the kingdom of God, you can find healing. You can find forgiveness. You can find restoration. You can find purpose in life. You can find anything in life. Olo I tono le whavae le malo le atua le na upo lea. Mai leo le Lauma le taiao nei. Believe and trust the word of God. When he speaks to you, he speaks with authority. He is God. He owns his word. He wrote his word. The only constitution of the kingdom of God that was written by God, not by man. O whaavae o malo uma le lalolangi na tu sia e tangata. A le tusipa ia o le upo le atua. O le whaavae o lona malo na tu sia le ao le atua. Contains it all the authority that God has granted mankind to be restored back into the kingdom, to be blessed by the kingdom of God. All the glory and honor and blessing belongs to you, Jesus. Father, I thank you, Lord God. I pray, Lord, that you will speak to the hearts of your people, that we will place our trust. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Come on, church. Today, I will trust your word. Today, I will put my faith in your word. Today, I will trust your word. Today, I will live on your word. I will make my decisions on the basis of your word. Tomorrow will be wonderful when you believe and trust the word of God. I bless you, Jesus. Hallelujah, Father. All the glory and honor and praise. The mighty name of Jesus. Hallelujah, Father. Father, we give you back all the glory and honor and praise. May the name of Jesus be glorified. May the glorious name of Jesus be glorified. We thank you, dear Holy Spirit. We bless you, Lord. Hallelujah, Father. We bless you, Jesus. And God's people will shout.